Salve família! Glesmar Punga MC, pika nos pika! Antis nu kumesa di família, inskreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subir atenson na YouTube família. Dja N sabe ma nhos. É mutu inportanti. Ami Team Bob Living, abo sta dodo? Les É tanbe sta 9 anu, kontra mi, Les. é Eu no, ten serteza. é 9 anu di amizadi. Bo sta na Le, brincadeira? Les tanbe sta kontra mi, eu ten serteza. No, la, la, no, Lasti ka sta kontra bo. É un kumentáriu ki el faze la, el ten ki ben splika. El ten ki ben splika kel kumentáriu la. Lesti, Lasti, subi na live la, subi Lesti, subi no la, enjobi kuzê ki sta pasa li. bo sta na brincadeira? Ranja géra ku Bob Living? Bo sta na brincadeira? Ranja géra ku Merka? Bob Living? Ya bo. Kuzê ki pasa? Kuzê ki pasa onti? Kuzê ki pasa? Kuzê ki pasa? Ah, ma afinal, N tive tempu pa N durmi. Es ki ten rezon, boi. N tive tempu pa N durmi, pa N pensa dretu. I es es ten, es ten tudu rezon. N da-s tudu rezon, boi. Sabe pamodi? Pamodi pa es, Ô 3000 ô 3000 i taleru pa es é ka dinheru é ka nada ma pa mi é txeu pa mi Ah, abo mi tudu kel, gosta di luta. obi, tudu kel géra ki bu sta ta faze pamodi 3000 euru. Não, é ka 3000 euru ka ta baba na nha bolsu ka ta baba na nha bolsu pesoalmenti ma sta djuda nha amigu ki sta faze eventus bu sta intende e sta djuda nha amigu sta un géra es tempu li di poder di konpra ken ki ten mas ken da mas Você entende? Então, N toma microfone antes pa uns francês ki abri 12 garrafa. Mi cada vez que eles fazem um barulho, eles ta manda txoma pa N fla ses nome, pa N fla kuzê ki es faze. Então, mi N ta fla pamodi, ya, sta bon, é kel-la ta fazedu na tudu parti di Europa. Flanu, flanu gasta X, el ki ta manda. Kel otu ka sta kurti, sta manda más txeu inda. Ago ben un grupu, nu sta na Kau Verdi, un tera ki ka tene, ka tene pratikamenti nada. Ah, nen na Purtugal, nen da alovera na bu festa ka ta gastadu di kel manera la. Un mesa kre gasta 3.600 euro. Es pô garrafa ti txiga mesa, Ka dadu ses nomi na mikrofon, dadu di kes otu, es, es xati. No, nu ta spera so mas, mas 5 minutu. Si ka pode, é ka nada. Nu ka kre abri nada mas. Kuze ke pa N faze? Pa N roba es? Pa N fla, no, nhos poi-l sime. Nhos poi garama. N ka ta faze kela, nhos ten rezon, nhos manda pa tras. I tudu algen ten rezon. Dani Gato ten rezon di ka da mikrofon, pamodi é si set, el é Michael Jackson di DJ. É klaru, el ta toka dretu, tudu algen sta sabe, el é bon. Nton, sta bon. E ten rezon, kes otu ten rezon, mi nka ten ki manda boka. E es ganha es. Asi sta bon. Mas o ki polu bu saláriu na mesa, bu ten ki ruspeta kela. Dinheru, dinheru ka ta kuspidu nel no. Xa N fla te si. Te si ki N sta fla. Yo Lesti ya ben. Lesti ta splikau mesmu kuza ki mi. E tudu nhos podi da kada un rezon nhos ki sabe. A ken ki nhos kre, mi ka ten problema. Lesti, mo ku sta? Bom dia, jamais. Bom dia. Desculpa pa aquele dia, nós tinha razão, afinal. Era um tempo de pensa e nós tinha razão. Tinha razão. Não, nós que tinha razão. Seba, cala a boca. Seba, não tá matou, não tá ali, não tá. Ei, ei, Seba. Ah, Seba, afinal, está só tá tentar pôr na guerra, me A, a boca, Seba, Seba tá ligando, tá fala comigo um coisa, e tá bem, e tá bem pôr na confusão. Ligou, amiga, ligou. Seba já põe na, esse põe na problema com o Dani Gato. Dani Gato é no pipaço, já fazer um pedido de amizade, não sei fixe. Buca, você estraga. Seba, tá rincou aquele dente lá, moco de frente, oi. Tá dou com o paralelo na boca, e deixa disparate. Lácio Moreno, splika kel komentáriu bu fla ben kadadu la, splika, splika. Abo, bu ten ki ta intende un kuza, Dani sa faze se trabadju, Dani sa faze se marketing, ma el el ten ki ta intende tanbe DJ sa fai se trabadju, bu sa ta intende? Dexa di pui konfuzon, ami N splika Dani mo ki kuzas ta funsiona, Dani dja falaba antis na na set di di na set di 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 Dani Dani Boy, né? Dje falaba antes na microfone e tal. Ami não bem fa Dani Boy. Ya, ok, deixa el que de aquela. Ami nunca sabia ma, ma Dani já falava antes. Dani Boy fala, este porra, que pode estar parando nha sete toda hora. Você entende? E mim naquele parte lá, mim que sabe responsável de coisas de DJ, de fazer line-up, tudo que cena lá. Da ordem. Agora, bem, não, pergunta lá Danilo sim. Dani kantu toma microfone na kuza, N fla Dani boy, baxa som, dexa-l faze so kel-li, kel-li, kel-la. Ok, el faze. So ki dipôs, kel sena li ta kontise na tudu parti di mundu. Na kel óra, rapaz abri mé nha dianti, ba paga na mi 3 mil i e kantu? 360 con, 3300 euro, não fala na euro. Yeah, Tudo ok. Europa está ali. Foi assim. Depois kuza ka da. Dani ben fala ku mi, Dani falece. N ta responsabiliza, pode manda ben caixa. Verdade ou mentira? Verdade. Yeah, N fla assim, ok. Pessoal, nhos pode leva kes 3 caixa. E na mi ki bai, ki ba sende lume, ki N dexa lá. Ok? Depois, Dani só ta faz se trabalho. Dani ki ka culpado. Ma Dani só ki Dani tem ki ta respeita também trabalho de outros alguém. Pamodi kuzê? Na, na sete di Dani Gato, Dani Gato ka kria. E ka kria, é só pa Dani pa ka fazer. Não, Mas eu Dani sa prefiro fazer que, se eu trabalho. prefiro que vi para tomar microfone para Dani Gato toca assim, então, que lá está bom. E também Não, tem direito. Está kel-la bom som, kel-la é está nhos fixe. problema. Kel-la é nhos problema. Mas se Ninguém bata de ganha confusão. problema em tentar Se ajudar bata, alguém. se Leste, bata, leste. obi, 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 obi. Se bata, bai ta fala Dani Gato, bo ka gosta dele, que ele que lá, se bata pi monte de confusão. Ka bu cai na jogo de se ba dizimola, em for mil e um bes, gasta for maná. Tchau, bom dia. Não sabe toca fela show da manhã. É, espera, Tchau. espera, espera. Para o papel, mas boca deixa um papel também. A mim não é tudo papiar, aquele que me pode E a, aquele e a que moia maior renta a sério, go. E a moia, Assal. claro, uma boa vida e a muda. Não sabe Gosto toma de café, tre... ela show da Não, manhã. leste. Nhos Gosto de companhia, moia vá. uma boa vida e a muda a sério. 3.300 euros para o gosto é lixo. E a moia aquela. E buscar de parabéns, leste. Vá, tchau, tchau. Parabéns. Tchau, Deus fica direito, E eu ok? corre. E eu Não, se ela corre. toca café, tem compromisso, 10 Não, horas, e a mano. Só, vou corre, leste. só com 6 minutos de atraso. Não está chegando a mim, não está sentado, está esperando. Nossa. Lá, se É a quando, partir de lá que não também sabe qual é. 3.300 euros é canado. lá se fla para o Bom, respeito trabalho da alguém ali. Se que lá se fla. Cê vai, Lá ok. cê vai, também. cê vai, cê vai, um convidado show da manhã agora, se li, não sei também. Ei, Tchau, fica direito. Show da manhã, vai lá, audiência zero, live de Dani. obrigado, meu amigo. Entra no live lá. Já animou que lá, se Moreno está contra você. Ave Maria. Mo que lá se Moreno, tá vendo? Lá de Portugal, tá fla, Madani, bem cadeado o microfone. Xê! Ministro, coisa que eu site. Dani abre o live, mas entra no live. Né? Mo, até lá se Moreno está contra o Bob Livre. Xê! Amiga, se sai na rua, amiga sabe que você tá passa na praia, guerra, beijo, poder de compra, rapaz, tá compra 350 conto de Prosperos, Dani Canário microfone. Bom, a mim, se tem festa na Merca, na Louveira, Canário microfone, chuva da chove. Xi, lá, se Moreno, Bob Livre, lá, se ligam, amo da pila, se paligou. Ah, Bob Livre, não é bom chupa pila. Se fosse gato, muita cova. Xi, xi. Bom, a missa sai live. Amiga, essa vai mandar. Dani Bob Livre, perde o respeito dentro do praia. Oruca. A missa sai de live. Não sabem chamar lá na privado. Para saber o que se te passa. Mo que lá se te fala bem cadado. Ok. Ruca entra na live. Ok. Isso. Ruca sabem entra nessa live. A mim sabem entra na live de Bob Living. Para não saber o que se te passa. Para mo que lá se morrendo. Se contra Bob Living. Pô, para morrer. Lá se morrendo. Bob Living. Acabou mexer com ele. Para morrer prospero. Essa é vida. Essa é vida. Nós tem que beber prospero. Nós que gosta de Bob Living, mas nós tem que beber sem bebida. Além de melhor qualidade, é mais.